Il est difficile d'échapper aux nombreuses histoires qui nous entourent et qui nous font perdre espoir. Quotidiennement, nous sommes étiquetés, catégorisés, discriminés, privés de nos droits. Nous subissons la haine des autres et sommes confrontés aux injustices, aux inégalités et à la violence. Nous avons depuis trop longtemps oublié la signification réelle de la communication. Nous nous sommes réfugiés dans nos pulsions primaires, nous choisissons des camps, nous nous replions sur nous-mêmes et cultivons l'entre-soi, créant ainsi un mur entre nous et les autres. Beaucoup ont succombé à l'absolutisme. Si tu n'es pas l'un des nôtres, c'est que tu es contre nous. L'humanité semble être au bord du gouffre. Pourtant, la technologie nous a connectés par-delà les océans et les continents. Mais une simple connexion via un tweet, un follow, un swipe, un like, un poke, un emoji ou un SMS n'est pas suffisante pour permettre une réelle compréhension entre les cultures et les peuples. Si Internet offre à un grand nombre la possibilité de s'exprimer et de faire entendre leur voix, autrement ignorée, il a aussi permis la libération d'une plus grande vague de haine, de mensonges, de brutalisation, de sectarisme et de dissémination d'un racisme devenu, semble-t-il, ordinaire. Vous êtes en droit de vous demander, est-ce bien cela que nous souhaitons pour notre société ? Est-ce là une aspiration légitime pour l'humanité ? Quand avons-nous décidé d'être une espèce d'individualiste haineux et intolérant ? Comment conserver son calme lorsque quotidiennement on doit faire face à l'injustice et à la discrimination ? Votre révolte est bien fondée. Cette année encore, nous les avons ressentis et partagés. Votre colère, votre frustration, vos déceptions. L'humanité est à la croisée des chemins et nous ne pouvons plus nous permettre de rester inactifs. Et c'est pourquoi The Typewriter est si important pour nous. Nous souhaitons encourager et développer un réel désir de compréhension mutuelle entre les individus de pays et cultures différentes. Nous donnons une voix à tous ceux qui se sentent concernés et souhaitent s'exprimer. Nous leur offrons une plateforme et un espace pour qu'ils partagent leurs idées et leurs avis avec le reste du monde. C'est uniquement et simplement en se parlant mutuellement, de cœur à cœur, d'âme en âme, d'une perspective à une autre, qu'une compréhension mutuelle et sincère peut se développer. Et en ce jour de la Journée mondiale de la liberté de la presse, nous nous engageons solennellement à accepter tous vos articles, tant que vous partagez vos histoires de la manière la plus sincère qui soit, tant que vous êtes prêts à écrire sur ce qui vous entoure sans le dénaturer ni le déformer, tant que vous êtes prêts à partager votre avis de manière raisonnable, polie et intelligente. Et peu importe votre sensibilité politique, vos croyances religieuses, vos traditions, vos perceptions du monde, nous accepterons tous vos articles. Nous les examinerons avec attention, les éditerons pour vous selon des standards de publication les plus exigeants et les publierons pour notre lectorat de plus de 6 millions d'individus autour du monde. Notre seul ennemi est l'apathie. Notre fin viendra de votre réticence à agir. Alors ne restons plus silencieux. Ne laissons plus museler par un soi-disant manque de légitimité. Profitons de la chance de pouvoir réapprendre à se comprendre les uns les autres.